Message ya Betty. Uyu munsi ni umunsi wa nyuma wa Blaise hano ku isi, ariko twebwe dufite ibyiringiro bifite ubugingo ko tuzongera kumubona, guhura kandi tukabana mu buzima aho urupfu nta bubasha ruzaba rufite bwo gutandukanya abantu. Niyo mpamvu mpagaze imbere yanyu, si uko ntababaye no kubura amagambo no kubura umugabo wanjye, ahubwo nuko mfite ibyiringiro ko nzongera guhura nawe kandi ko mfite Imana izakuraho urupfu. Ku bantu bamuzi barabizi pe, si ukumuvuga neza kubera ko atagihari, ariko Blaise yari umugisha ku bantu babanye nawe, barabizi. Yakundaga gufasha, yagiraga ubuntu kandi yagiraga umutima w'urukundo. Ibyo byose ndetse na byinshi navuga nk'umugore we. Blaise yari umugabo mwiza witaye ku nshingano ze. Icyo navuga, imirimo ye imuherekeze kandi Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo imutuza heza. Kandi akomeza nshimira umuryango wa data bukwe, mwarakoze kungira uwo mu muryango wanyu, mwaranyakiriye mungira umwana mu rugo, ntaco nababuranye. Muzenda mushimira cyane kuko yankunze pe, ntacyo nakuburanye, warakoze cyane. Imana iguha umugisha. Mukecuru, njye simufata nka mukecuru gusa, ahubwo n'umubyeyi wanjye mwiza udahwema kunsengera, kandi ndizera amasengesho yawe Imana irayumva, kandi ndagushimira ko uri umubyeyi mwiza. Ntacyo nababuranye babyeyi beza, mama wanjye na papa wanjye nabo ndabashimira cyane byimazeyo, kuko nabo nk'ababyeyi beza cyane buri wese yakwifuza. Rero muri rusange ndashimira imiryango yose, baramukazi banjye, mwarakoze cyane kunyakira, ndabakunda cyane. Kubona uko mvuga cyangwa natangira byamvuna, kuko wabaye uw'ingenzi kuruta uko nabitekereza. Urugendo rwawe rw'ubu buzima rwabaye rugufi cyane, gusa nifuzaga gukomeza uru rugendo rw'ubuzima kandi ndi kumwe nawe, gusa ntibyangendekeye nk'uko nubishaka. Wari umugabo nasengeye mu gihe cyawe twamaranye, wambereye mwiza cyane, wambereye mwiza, ntacyo nakuburanye. Wabaye umugabo nyamugabo, uhagarariye urugo rwacu neza, nta bwoba n'impungenge nigeze ngira ngufite. Uyu munsi ngira igihombo gikomeye cy'ubuzima. Umunsi nagize igihombo gikomeye cy'ubuzima ni umunsi nkubura, gusa rimwe na rimwe ubushake bw'Imana burasharira. Ikindi cyagiye iki ntabwo ari cyo gihe cyawe, gusa nta kindi nabikoraho. Nakwifuriza gutanga ibyo mfite byose, ariko nkongera nkakubona, gusa ntibyakunda. Ukomeze uruhukire mu mahoro, umugabo mwiza, abamarayika bagutaramire, kandi Imana wakoreye igutuza heza kugeza umunsi tuzongera guhura nawe. Ndagukunda. Rest in peace. Shima cyane
sifiwe. Bwana sifiwe. Nagira ngo mbahumurize muri iki gitondo. Iki gisirimba turi kubyina nica umunezero. Izina ry'iki gisirimba uku ni umunezero. Bwana sifiwe. Hallelujah. Blaise yakundaga ibi bintu. Ninjewe umuyobozi w'indirimbo mu ikorari yabagamo. Yinjiye abandi baza bandika inzandiko. Yarinjiye gucya kwa gatanu ninga amaririmba. Yamazana umuriro yamagura ifirimbi. Ikintu cantangaje umunsi gutya akicinjira. Sinzi ukuntu nakereje bukeya akazagama mpamagara antonganya. No turashize. Blaise karantonganya ngo nakereje. Ngo bro ngurihi ngo wati ngo wabaye gute? Ngo akazama ntonga ngo se ngo nabaye gute? Ngo ko natinze. Yamafatwa n'umuriro uteye ubwoba. Bwana sifiwe. Hallelujah. Umurinzi yaravuze ngo mbese ni habizera bazaja kuba. Ngo ni muri Yerusalemu umurwa mwiza warimbishijwe. Bwana sifiwe. Aberiyo ni gutya tuzogirira n'abandi bera natwe niko bazotugirira kuko iyo tuja ni mu ijuru. Bwana sifiwe. Tugiye gusubiramo irindi rimwe. Uyu ni umukunga w'umunezero. Bwana sifiwe. Hallelujah. Tuzamure Yesu ibiganza. Hallelujah. Tuzamura kandi tuzamura. Zamura ibiganza, zamura ibiganza. Hallelujah. Subizamo. Bwana sifiwe. Noneho iyi ndiri ubu ni ubuhamya bwa Blaise. Baririmbye ino ndi Blaise amaze kwitaba Imana. Grafere yafashe utuvideo aratutwohereza ku rubuga. Noneho bari kuririmba ino ndirimbo ivuga ngo inzira y'ukuri no kwizera uwabambwe ari we Kristo. Niwe rembo ryiza itwinjiza. Noneho ejo bundi bayikoraho bararirimba. Ngo baririmbe umutima urambwira ngo ubu nibwo buhamya Blaise adusigiye. Amen. None usubire uyisubiremwo iturangiza dusirimbe kandi. Amen. Wewe uturange wahutureba hano sivyo? Nurangiza nitugera hagati ucurange akompanyema sivyo? Kandi nitukubwira ngo wihute uzoza udukurikira twebwe turaha. Sawa reka dusubiremo. Shima chana Niwara magisama Aiwa Nitijisa Isira yukuri Ukwizano wabambe Niwara Niwara
ngo mbahumurize muri iki gitondo. Iki gisirimba turi kubyina nica umunezero. Izina ry'iki gisirimba uku ni umunezero. Bwana sifiwe. Hallelujah. Blaze yakundaga ibi bintu. Ni jewe muyobozi w'indirimbo mu ikorari yabagamo. Yinjiye abandi baza bandika inzandiko. Yarinjiye gucya kwa gatanu ninga amaririmba. Yamazana umuriro yamagura ifirimbi. Ikintu cantangaje umunsi gutya akicinjira. Sinzi ukuntu nakereje bukeya akazagama mpamagara antonganya. No turashize. Blaze karantonganya ngo nakereje. Ngo bro ngurihi ngo wati ngo wabaye gute? Ngo akazama ntonga ngo se ngo nabaye gute? Ngo ko natinze. Yamafatwa n'umuriro uteye ubwoba. Bwana sifiwe. Hallelujah. Umurinzi yaravuze ngo mbese ni habizera bazaja kuba. Ngo ni muri Yerusalemu umurwa mwiza warimbishijwe. Bwana sifiwe. Aberiyo ni gutya tuzogirira n'abandi bera natwe niko bazotugirira kuko iyo tuja ni mu ijuru. Bwana sifiwe. Tugiye gusubiramo irindi rimwe. Uyu ni umukunga w'umunezero. Bwana sifiwe. Hallelujah. Tuzamure Yesu ibiganza. Hallelujah. Tuzamura kandi tuzamura. Zamura ibiganza.